Parmi les oiseaux et les lunes qui hantent le dessous des mers, et qu'on devine à la surface aux folles phases de l'écume. Parmi l'aveugle témoignage et les sillages sous-marins des 1000 poissons sans visage qui cachent en eux leur chemin, le noyé cherche la chanson où s'était formé son jeune âge, écoute en vain les coquillages et les féchoirs au sombre fond. Du haut du navire en marche, je me suis jeté, et voilà que je me mets à courir autour de lui. Heureusement, nul ne m'a vu. Chacun craindrait pour sa raison. Je suis debout sur les flots, aussi facilement que la lumière, et songe à l'intervalle miraculeux entre les vagues et mes semelles. Je m'allonge sur le dos, moi qui ne sais même pas nager ni faire la planche, et ne parviens pas à me mouiller. Voici des êtres qui viennent à moi, appuyés sur des béquilles aquatiques et levant les paumes. Mais ils meurent, crachant l'écume par leur bouche devenue immense. Je reste seul, et dans ma joie, je m'enfante plusieurs fois de suite, solennellement, ivre d'avoir goûté autant de fois à la mort. Je vais, je viens, les mains dans mes poches sèches comme le Sahara. Tout ceci est à moi. Et les domaines qui palpitent là-dessous. Oserais-je prendre un peu de cette eau pour voir comment elle est faite? Ce sera pour un autre jour. Contentons-nous de marcher sur la mer comme autour d'une poésie. Au fond de ma lorgnette, je ne vois plus du bateau que mes 30 bâtards qui s'agitent à bord singulièrement. Dans le miroir de ma cabine, et en travers, j'ai laissé mon image, au milieu de la nuit, avant que je tourne le commutateur. Elle se réveille en sursaut, brise la glace comme celle d'un avertisseur d'incendie. Elle se met à me chercher. La poitrine très velue du commandant éprouve qu'il manque quelqu'un, et la sirène beugle toute seule, comme une vache qui a faim. Prenant la mer un peu à l'écart, je lui fais signe d'entrer ruisselante dans l'entonnoir de mon esprit. « Viens, il y a de la place pour toi. Viens, aujourd'hui il y a de la place. » J'en fais le serment tête nue, pour que le vent de l'ouest sur mon front reconnaisse que je dis la vérité. Mais la mer proteste de son innocence et dit qu'on l'accuse témérairement. Elle ne répond pas à la question. Et cependant, les noyés attendent que leur tour vienne. Leur tour de quoi? Leur tour de n'importe quoi. Ils attendent sans oser entr'ouvrir leurs paupières écumeuses, de peur que ce ne soit pas encore le moment, et qu'il faille continuer à mourir, comme jusqu'à présent. Cette chose qui les a frôlés, qu'est-ce que c'est? Est-ce une algue marine? Ou la queue d'un poisson qui s'égare au fond de lui-même? C'est bien autre chose. Il est des anges sous-marins qui n'ont jamais vu la face bouleversée de Dieu. Ils rôdent, et sans le savoir, lancent la foudre divine. Ce soir, assis sur le rebord du crépuscule, et les pieds balancés au-dessus des vagues, je regarderai descendre la nuit. Elle se croira toute seule. Et mon cœur me dira « Fais de moi quelque chose. Ne suis-je plus ton cœur ?» Les poissons des profondeurs, qui n'ont Dieu ni de paupières, inventèrent la lumière pour les besoins de leur cœur.
ils emmandent une bulle, loin des jours et des années, vers la surface où circule l'océane destiné. Un navire coule à pic, houle dans les cheminées, et la coque déchirée laisse la chaudière à vif. Dans le fond d'une cabine, une lanterne enfumée frappe le hublot fermé sur les poissons de la nuit.